Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ le flan au caramel. Caramel, yak le flan au chocolat à la vanille. Donc, trois étages akka. Teḥwiǧeḍ, ilaq-am taṭawat tazurant, tin i yesɛan lqaɛ azuran, bac ur iḥerq ara lkaramel. Ad tuqmeḍ 150 grammes n sskeṛ. Ad s-ternuḍ tijɣelt tameqqrant n waman. Ad teǧǧeḍ ad yefsi à petit feu. Tura ad twalimt amek. Atan cɛleɣ afornu à petit feu, atah. Ilaq akka kan, afran yakk, bac ur m-iḥerq ara. Ur teǧǧeḍ akka kan, ur xelleḍ ara. Anef-as kan ad ifetti s laqel, s laqel, ad treggeḍ kan de temps en temps akka kan. D ayagi. Atan yettewwa s laqel kan. Ur ilaq ara ad tetqellqemt. Ilaq ad yeww s laqel-is kan. À petit feu, alma yefsi weḥd-s. Il faut être patient. Xelḍ-it akka kan ciṭuḥ ma twaliḍ, akka. Axaṭer aṭas i yellan n sskeṛ. Ad txelḍeḍ cwiṭ akka. Atan tura yefsi, ilaq ad terwiḍ ciṭuḥ s ufus-is, s tejɣelt, atah. Atan amek i d-iban, i yuɣal. Voilà, yefsi yakk sskeṛ-nni. Akka, nruḥ ad t-nesmir, ad t-smireɣ, ad t-smireɣ ar ssniwa. Voilà, ata. Atan caramel-nni yefsi. Atan tura ad t-id-smireɣ à le moule. Akka. Axaṭer la yettɣar belxef. Akka. Ad t-id-tesselḥumt yakk akka. Ata. Tura ad t-neǧǧ ad yismiḍ, ad uɣaleɣ à l'étape suivante. Atan tura ad uqmeɣ la crème, ad teddmeḍ, ad uqmeɣ le flan. Nnefṣ litre n uyefk, tlata tjeɣlin timeqqranin n sskeṛ, snat tjeɣlin d nnefṣ maïzena, tijeɣlin timeqqranin, nnefṣ n tejɣelt n lqahwa, la vanille. Ad nernu apaki le flan Newwara, tewzen 50 grammes. 50 grammes i nnefṣ litre n uyefk. La vanille, arôme vanille. Voilà. Ǧǧiɣ cɛleɣ afornu. Ilaq ad xelḍeɣ tura waki, ur ilaq ad ḥebseɣ. Ilaq ad yeḥbes ufus-iw. Attan tura la crème-nni-inu attan tewwa, wali. Atan la texture-nni-s akkaki. Attan tewwa. Ilaq ur tḥebbseḍ ara afus-im. Ilaq ad txelḍeḍ, ad txelḍeḍ. Voilà, atta. Akken i tewwa. Tura ad tt-id-smireɣ sufella n lkaramel-nni, lmul-nni-inu. Ata. Akka. Tura ad tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ cwiṭ, mbeɛd ad tt-rreɣ s afrijidar. Ad nuqem tura la crème nniḍen. Sima yismiḍ tura le flan amezwaru, ad d-rnuɣ le flan nniḍen n ccikula. Ad teddmeḍ sin lkisan n waman, ad ternuḍ snat tjeɣlin d nnefṣ timeqqranin n maïzena. Ad ternuḍ tlata tjeɣlin n sskeṛ, Tlata tzuɣlin timeqqranin n leḥḍa. Leḥḍa. Yakk snat tzuɣlin n lkakaw. Ad s-ternuḍ apaki n le flan Newwara 50 grammes i yewzen. Tura ad t-id-nesseww. Ur ilaq ara ad tḥebseḍ afus-im. Ilaq ad txedmeḍ akka. Attan tura la crème-nneɣ tewwa. Attan amek i tewwa, twalam-tt. Ruḥ ad tt-smireɣ tura sufella n ṭṭayeḍ ad tili semmḍet. Ad tt-ssenseɣ afornu. Attan tura le flan-nni amezwaru semmeḍ, atah muqel, yesbek yakk. Ad as-smireɣ tura wakken cikul, ad tt-smireɣ cwiṭ, cwiṭ s leɛqel akka. Tesɛedleḍ yakk akka. Ad teǧǧeḍ daɣen ad yismiḍ cwiṭaḥ. Mi semmeḍ cwiṭ, err-it s afrijidir ad yismiḍ. Ma yismiḍ, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent, ad twalimt amek i iga. Atan tura semmeḍ le flan-nneɣ. Ddmeɣ-d ssniwa akkaki, ad t-id-nesmir. Akka. Akka. Voilà. Ça. Atan ad wen-d-bḍuɣ tura morceau. Atan amek i d-yeffeɣ. Le flan au caramel. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, qmemt-iyi j'aime, partagimt-tt, abonnimt à la chaîne n Sisi. Ṣaḥḥa fṭurkum. Ar tufat. Ǧǧiɣ-kent di lehna. Tanemmirt-nwen.